M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye. Pano patiyankhuleni Ambuye Lamulungu lachiwiri mu nyengo ino ya Pachaka. Leronso Mulungu akutikumbutsa kuna kuti mawu ake ndiye muuni, ndiye nyale ya moyo wathu. Pamene ife titsatira mawu a Mulungu ndi pamene ife tingamudziwe Mulungu, ndi pamene ife tingachite zokomera Mulungu. Ndipo la Mulungu la lero mawu athu akuchokeranso mu buku loyamba la Samuel mutu 3 kuyambira ndime ya 3b mpaka na ndime ya 10 komanso kukawerenga ndime ya 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Elizabeth Jere kuchokera ku St. Teresa Parish, Rosebank, mu Archdiocese ya Johannesburg, mdziko la South Africa. Mawu athu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto, mutu 6 kuyambira ndime ya 13c mpaka na ndime ya 15a kudzapitiriza ndime ya 17 mpaka na ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Daniel Elia kuchokera ku mphakati wa St. Michael, Our Lady of Fatima Church, St. Joseph Parish, mu Diocese ya Witbank, mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wathu wabwino walero kuchokera mu uthenga wa Yohane mutu 1 kuyambira ndime ya 35 kulekezera ndime ya 42. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enock Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli, mutu 3. Samuelenso anali gone nyumba ya Shauta, kumene kunali bokosi la Shauta. Nthawiyo nkuti nyali ya Mulungu isanazime. Tsono Shauta adayitana, Samueli, Samueli. Iye adayankha kuti, wawa. Adathamangira kwa Eli nati, ndabwera ndamva kuyitana. Koma Eli adati, sindidakuyitane kagone. Motere Samueli adapita kukagona. Pambuyo pake Shauta adamuyitananso kuti, Samueli. Pompo Samueli adadzuka napita kwa Eli kukamuwuza kuti, ndabwera ndamva ndithu kuyitana. Koma Eli adati, sindidakuyitane mwana wanga kagone. Pamenepo nkuti Samueli sanadziwe Shauta, ndipo mawu a Shauta nkuti asanaululidwe kwa iyeyo. Shauta adamuyitananso Samueli kachitatu, ndipo adadzukanso napita kwa Eli nanena kuti, ndabwera, mwandiyitana ndithu basi. Pamenepo Eli adazindikira kuti Shauta ndiye ankayitana mwanayo. Tsopano adawuza Samueli kuti, pita kagone. Akakuyitananso ukanene kuti, lankhulani Shauta, poti mtumiki wanune ndili kumva. Choncho Samueli adapita kukagona kumalo kwake. Shauta adabwera nadzayimirira pomwepo, ndipo adamuyitananso monga nthawi zija kuti, Samueli, Samueli. Samueli adayankha kuti, lankhulani poti mtumiki wanune ndili kumva. Monse Samueli ankakula Shauta anali naye. Motere zonse zimene Samueleyo ankanena zinkachitikadi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri.
Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Akorinto. Chakudya kwake nkulowa m'mimba, ndipo m'mimba kwake nkulandira chakudya. Koma Mulungu azawononga ziwiri zonsezo. Thupi la munthu silochitira adama, koma ndi la Ambuye, ndipo Ambuye ndiwo mwini wake thupilo. Mulungu adaukitsa Ambuye kwa akufa, ndipo mwa mphamvu yake adzatiukitsa ifenso. Kodi inu simukudziwa kuti matupi athu ndi ziwalo za Mkhristu? Monga tsono ine ndingatenge ziwalo za Mkhristu nkuzisandutsa ziwalo za mkazi wadama? Chosatheka. Koma amene amazipereka kwa Ambuye, iyeyo ndi Ambuye amakhala mzimu umodzi. Thawani dama. Tchimo lina lililonse limene munthu amachita siliyipitsa thupi lake, koma munthu wadama amazichimwira thupi lake lomwe. Kodi simudziwa kuti thupi lanu ndi nyumba ya Mzimu Woyera? Mulungu adakupatsani mzimuwo kuti akhale mwa inu. N'chifukwa chake moyo umene muli nawo si wanunso. Mulungu adakugulani ndi mtengo wapatali. Tsono muzimulemekeza ndi matupi anu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina Yohane M'batizi anali pamodzi ndi ophunzira ake ena awiri. Pamene adaona Yesu ali kuyenda, iye adati, "Suyu mwana wankhosa wa Mulungu." Ophunzira awiri aja atamva mawuwo adamutsatira Yesu. Yesu adachewuka naona kuti ali kumutsatira, ndipo adawafunsa kuti, "Muli kufunanji?" Iwo adati, "Mumakhala kuti Rabi?" Tanthauzo la Rabi ndiye kuti mphunzitsi. Yesu adati, "Tiyeni mukaone." Iwo adapita naye nakaona kumene anali kukhala, ndipo adakhala naye tsiku limenelo. Pamenepo nthawi inali ngati folokoloko chakumadzulo. Mmodzi mwa awiri aja amene adamva mawu a Yohane namutsatira Yesu anali Andereya, m'bale wake wa Simoni Petro. Iye adayamba kukapeza m'bale wakeyo Simoni namuwuza kuti, "Tampeza Mesiya," ndiye kuti mpulumutsi olonjezedwa uja. Ndipo adapita naye kwa Yesu. Pamene Yesu adamuona adati, "Ndiwe Simoni mwana wa Yohane, dzina lako lidzakhala Kefa." Tanthauzo la Kefa ndiye kuti Petro, kuti Thanthwe. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Yohane M'batizi anali kulalika kwakuzekeretsa anthu zakubwera kwa Yesu Khristu, kuti lapani popeza kuti Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake. Iye amene Yohane M'batizi anali kumulalika Ambuye Yesu ndi amene tsopano lero akuoneka pamaso pawo. Ndipo Yohane M'batizi atangowaona Ambuye Yesu, nthawi yomweyo akuwalozera ophunzira amene iye anali naye nkunena kuti, "Suyu mwana wankhosa wa Mulungu?" Ndipo tikuona kunena kuti immediately atangonena mawu amenewa, ophunzira aja amene anali naye awiri aja akunyamuka ndi kuyamba kuwatsatira Ambuye Yesu. Kodi uthenga wabwino wa lero ukutanthauza chani? Uli ndi tanthauzo lanji m'moyo mwanu? Nanga uli ndi tanthauzo lanji pa moyo wathu wa Chikhristu? Poyambirira penipeni, moyo mwathu pa Chikhristu chathu tizikondwera ngati tikumva mawu a Mulungu, moyo wathu kumasinthika. Anthu awa atalozeredwa ndi Yohane M'batizi kuti suyu mwana wankhosa wa Mulungu, iwo aja akufunitsitsa kuti amutsatire Ambuye Yesu. Mawu a Mulungu ndi mawu amene ali ndi mphamvu.
tikumbukira bwino lomwe kuna kuti ndi mawu omwewa amene analinga nawo dziko lino lapansi. Pa Genesis mutu 1 verse 3 amati akati kuwere ndipo kumayeradi. Mawu amphamvu kwambiri. Mawu amphamvu omwewa akuonekera mwa Yohane Mbatizi, kuti pamene Yohane Mbatizi akulozera kunena kuti suyu kankhosa ka Mulungu, iwo aja kumene akulozako akupitako. Lero tu mawu a Mulungu amatilozeranso, amakulozerani koyenera inu kuti mupite, amakulozerani zoyenera kuti inu muchite, amakulozerani zoyenera kuti inu mupewe. Koma kodi mawu a Mulungu akatilozera kuti ife tipite, timapitadi? Kodi mawu a Mulungu akatilozera zoti ife tizichita, timachitadi? Kodi mawu a Mulungu akatilozera zoti ife tipewe, timapewadi? Akunena kuti Akhristu ambiri ati timafanana ndi Amalawi. Ati Amalawi chifukwa chosadziwa nkhondo akamva kuwomba kwa futi kuti pa! Ati Amalawi amathamangira komweko kuti akaone. Pamene anzawo ozolowera nkhondo amathawa, amadziona nkhondo yavuta, yafika mmudzi. Pa ifenso Chikhristu chathu mwinanso pang'ono chimalinganako ndi zimenezi. Kunena kuti pamene ife mawu a Mulungu atiuza kunena kuti izi tisachite, pamene ife timakachita. Pamene mawu a Mulungu akutilozera kunena kuti mulowere uku, ife pamene timalowera the other direction. Suyu mwana wankhosa wa Mulungu ophunzira ajatu akutsatira. Inu ngati mmakhulupiranso mawu a Mulungu, wanji muzitsatira kumene mawu a Mulunguwo akulozera, wanji muzitsatira zimene mawu a Mulunguzo akukuwuzani kuti musachite. Kenaka uthenga wathu wabwino walero ukutipemphanso kuna kuti tikuyenera kuti tizikula moyo wathu wa Chikhristu. Ophunzira aja pamene anali kunyamuka anakhulupirira mawu a Yohane Mbatizi. Ambuye Yesu atachewuka nkuwaona akuwafunsa kuti muli kufunanji? Iwo aja adakuyankha kuti mumakhala kuti Rabi. Maonena kuti Rabi afotokoza kale kuna kuti akutanthauza kuti mphunzitsi. Kotero kuti pamene iwo amakumana ndi Ambuye Yesu amakhulupirira uphunzitsi wokha mwa Ambuye Yesu. Komatu tikuona kuti Andereya atapita kukauza m'bale wake akumuwuza kuna kuti tampeza Mesiya. A sign of a growing faith. Poyambirira angwalozera kuna kuti mwana wankhosa, iwo aja Ambuye Yesu atawafunsa akhulupirira kuna kuti ameneyo ndi Rabi kapena kuti mphunzitsi. Kenaka atakhala naye aona kunena kuti tsopano si mphunzitsi chabe ayi, komanso ndi mpulumutsi wolonjezedwa uja ndi Mesiya. Chikhulupiriro chanunso pomatha nthawi chikuyenera kuti chizisinda. Chikhulupiriro changa chikapakamata nthawi ngati sichikusintha ndiye kuti ndikulephera pa moyo wanga uzimu. Tonsefe timakondwera tikaona kunena kuti tikukula. Makolo amakondwera akaona kuti ana awo akukula. Makolo akakhala ndi mwana akaona kuti mwana uja angokwawabe zaka nkumatha, mwana uja osamakula, amadandaula kwambiri. Ampititsano tsopano kukachere akakumane ndi maphysiotherapist, physician amene akawathandiza kuti akaone kuti vuto ndi chani. Mwina atu ife tidakakwawabe, mwina atu ife tikulephera kuyenda, mwina atu ife tikulephera kulankhula. We have to grow. Ophunzira awa poyambirira akuona ngati ndi mphunzitsi chabe, kenaka akuzindikira kuti ndi mpulumutsi. Kodi chikhulupiriro changa chili ndi masaini otani, chili ndi zizindikiro zotani, kuti tsopano tizingathe kunena kuti chikhulupiriro changa tsopano, Chikhristu changa tsopano chikukhwima. Pamene mpingo watekeseka, ife pamene timaonetsadi kunena kuti chikhulupiriro chathu tsopano nchokhwima chokhazikika. Pompano timamva kunena ife mpingo tingosiya, tikamba mpingo ina, mipingo ndi ambirimbiri. Grow in faith. Ndiye ndi nthawi imene ife tingathe kuonetsa, ndiye ndi nthawi imene mwina timuonetse kuna kuti chikhulupiriro changa chikuchoka pa Rabi chikufika pa Mesiya. Chikhulupiriro changa chikuchoka pokhulupirira munthu chikufika tsopano pokhulupirira Ambuye Yesu. Your faith has to grow. My faith has to grow. China chimene ife tikuphunziranso kumapeto kwake, tikuonanso kunena kuti pamene Ambuye Yesu awayitana anthu awa, anthu aja tsopano akayitananso anthu enanso. Andereya akayitana m'bale wake weniweni. Moyo wanga wausembe ndaonako zinthu izi. Poyambirira mu mpingo wathu akatolika tili ndi alangizi amene amagwira ntchito bwino kwambiri. Go to their homes. Mukapeza kuti alangizi aja amene anthu amawatama nkulangiza aja, anawo ndi zigandanga zotheratu, anawo ndi osokonekera kotheratu. Kwa ife ansembe, go to our homes. Ndife ansembe koma mwina mukapeza kuti abale athu sapita kutchali chimoyenera. Mwinanso makolo athu ndi amene amayambisanso kutsutsa kumphakati. Ngati kuli leader of opposition kumphakati nkukhala bambo wawo ansembe. Zimene zimachitika. Kodi zimenezi zikutanthauza chani?
wina akanandifotokozera kuna kuti the problem we fail to convert our families because we don't evangelize our families. Ati timathamangira nkukalalika kwina tisadalalike mu banja mwathu momwe. Tilipo anthu amene timagwira ntchito bwino kwina koma makwathu mwina timalephera kugwira ntchito. Tilipo anthu amene kunjaku timaoneka kuti ndife anthu abwino koma mwina m'mabanjamu sindifenso anthu abwino. Tilipo anthu amene kunjaku ndife mabayala m'mabanja mwathu timalephera kusiya ndiwo. Tilipo anthu amene anthu amatipatsa ulemu kunjaku koma mwina kumabanja kwathu satipatsa ulemu. Pamene Andileya akayitana m'bale wake akutipatsa maphunziro akuya ngati onsewa. Kwa ife amene timalalikira tisayiwale kupulumutsa ngakhalenso mabanja athu, tikalalike ngakhalenso kumabanja kwathu. Kwa ife amene timalangiza tisayiwale kulangizanso ngakhalenso kumabanja kwathu. Kwa ife amene timatchuka ndi kugula mowa kunjaku kuti ndife bayala wamkulu, ife tikafika anthu kumene bayala aja afika nkumangosekerera nkhani yathu ina iliyonse imene ife tinene. Tizikumbukiranso kunena kuti kunyumbakuso ndifenso bayala wandiwo, ndifenso bayala wazovala zana. Let us always endeavor at working in our homes. Kenaka kumapeto kwenikweni tikuonanso kunena kuti pamene ophunzirayo Andileya wakayitana m'bale wake Simoni Petro, Ambuye Yesu atangomuona akunena kuti tsopano ndiwe Thanthwe, ndiwe Petro, akumusita dzina, tsopano ndiwe Petro. Petro ndiye kuti Thanthwe. Ndipo timamva kuna kuti adapitiriza muthenga wina kuno ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamangapo mpingo wanga nkumpatsenso ngakhalenso makiyi. But who was the first one to join the bandwagon of Christ? Kodi amene anali woyambirira kuyamba kuwatsatira Ambuye Yesu anali ndani? Anali Andileya. Simoni Petro anachita kubwera pambuyo. Zikutiphunzitsa kunena kuti kukhalitsa pansika sizikutanthauza kuti malonda akuyenda. Ambiri mwa ife timakhutira kunena kuti popeza ndine Andileya ndinayambirira kufika mu mpingomu ndiye kuti zonse zizindiyendera. No, you have to convince the Lord. Ambiri mwa ife timakhutira popeza ndakatenga out station ndakayitenga kumagomo kumapiri kutalitali nkuyibweretsa pano ndiye kuti basi zonse zimandiyendera. No, you have to convince the Lord. Moyo wanu bwanji Ambuye akhutire nawo akangokuonani. Moyo wanga bwanji Ambuye akhutire nane akangondiona ndipo ndikhale Thanthwe la lero. M'mabanjamo mukufunikatu Thanthwe, mu mpingomotu mukufunikatu Thanthwe, mu dzikotu mukufunikatu Thanthwe. Thanthwelo mungatokhala inu, Thanthwelo ningatokhala ine, but you have to convince the Lord. Amen.